Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim isei diu chu ahile 2015 a kilhadoh Japanese movie The Tag kiti thusim isei diu ahi. Hiche thusim hi kichat umtah thusim jong ahin, ahinla kichaina hi lunggim, lungdon umtah khat jong ahi. Angaina thei chana kahin explain ding ahin, angaina thei chana nana ngai ding kahin tem uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Thusim ahung kipat chun school chapang numei themkhat hi bus a atouvin, school trip journey a din ache tauvin ahi. Hiche jeh chun amaho chu akipah uvin, athanom lheh uvin. Chujongle bus sunga chun pillow fight kiti akichem uvin ahi. Ahinla amaho lah a chun Mitsuko kiti nu chun lekha khat a poem ajih in aumin ahi. Hichun aloi hon amu chun alungdong uvin ahi. Ajeh chu amaho toh kichem khom lou jeh uva chun lungdong u ahi. Amahon jong suhboi ding agot laitah uvin, chomkhat jouvin Mitsuko in poem ajihna pen chu akitang lhan akhitan ahile, lahdoh ding agot laitah in thina theihui, deadly wind kiti khat ahungin ahile, amaho touna bus masanga lhai bus khat chu akeh khat aso tan ahi. Hichun hiche numei ho jouse chun amu uvin ahile atija thei lheh jeng uvin. Ahinla ahetman louvin hiche thina theihui chun amaho bus jong chu ahin phatan ahile, hiche bus a tou jouse Mitsuko tailou adangse chu bus pumin akeh khat cheh aso tauvin ahi. Mitsuko chu pen lahdoh dia ana kon lha ahi jeh chun ama iman tipon. Ahung dahdoh a vele aloi ho jouse chu amu tan ahile akicha lheh jeng tan. Ama jong bol ding ahet lou phat chun ahung kumlha in ahung jam tan ahile, ama masanga chun student themkhat jong lam ana jot uvin, hichu amu chun achena lam uva che lou din akham in ahinla, athu ana lahpi pouvin, hichun hiche thina hui chun aban tan kit tauvin ahi. Mitsuko in hiche amu kit chun akicha lheh jengin hiche phat chun gamla ahung jam kit tan ahi. Ahinla agamla jong chun hiche hui chun mi tamtah ana that kit tan ahile, Mitsuko jong akichat toh avon akikhel in twi lah a chun amai akiphih in apeng tan ahi. Ol ol in ahung in ahile koima amu kit tapon, ahinla ipi ti hitam. Ahungna lampi a chun school chapang aloi ho jouse jong ana um kit tauvin. Chule aneo lai aloinu Aki kiti nu jong hiche school a chun ana kai dan ahitai. Atahtah a chu Aki toh school chom cheh a kai lhon ahi. Hijeh chun Mitsuko chu alungdong lheh jeng tan. Hijeh chun thina theihui hihen lang bus a mithi dan ho hijongle Aki koma asei in ahile, Aki in vang ana tahsan pon ahi. Aki in Mitsuko hin mangse khat toh hinte, na mangse ahi tin ana lhem in. Chomkhat jouvin Mitsuko in jong, ka mang jong hinte tin agel tan, alungmong tan ahi. Hetding khat chu Aki le Mitsuko hi best friend seh hilouvin amani hi lesbian jong ahi lhon in. Chule amani hi relationship a jong um lhon ahi. Ahinla amaho Japanese culture a hin ana phal pon. Hijeh chun aloi hon ana phoh jiuvin ahinla Aki in koima thu ana lahpeh pon ahi. Amani kingaidan chu mi jouse koma ana sei jin. Chule amani hin best friend khat cheh anei lhon in amani chu Taiko le Sur ahi. Amani jong Mitsuko le Aki relationship chu ahe lhon in, Taiko in Mitsuko chu aumchan in boina anei ahi ahetan. Hichun ipi ti ham adoh pet chun Aki in ima atipoi. Aphatai tin ana tipeh in ahi. Chule Mitsuko hi athahpen ahitai atin ahile, Taiko jong chun kei jong kathahpen nom e tin ana seijin ahi. Mitsuko jong alungthim anommo lheh jengin ahi. Hijeh chun amaho thum chun plan ahin gong uvin, class chu bunk ahin bol tauvin, akipah lheh jeng tauvin. Hichun chomlou kah in lake khat koma agalhung tauvin ahi. Hiche lake a chun alhun uva, Aki in athilmu ho chu aseipeh tauvin ahi. Sur in jong hiche dih jong dih maithei ahi, ajeh chu multi universe aume ti hi aman atahsan ahi. Ipi tina ham itile leiset choma chu eiho tobang chet jong um ahi tina ahi. Hichu eihon ipi ipi abol u ham ihepouve, ihinkho hi hiche leiset choma chu ana umsah ahitai, atin ahi. Hichu eihon ikhel nom uva ahile thil khat ibol u ngai ahitai, tin ana sei kit in. Hiche asei chai chun Sur chun song khat ala in twi lah a asep lut in, aloi ho koma hoitah in veuvin atiuvin. Twi lah a kon in hetman louvin alligator lentah khat ahung kichom in, Taiko chu hoilai ham khat chu apeh peh tan ahi. Taiko apeh chun thisan in achup tan ahi. Hichu Sur in lunggel a hiche jong um thei ahi tia ana vetsah u ahi. Ima jouse hi igel a kon soh ahi. Hiche banga chu Mitsuko in athilmu jong chu aha gel jeh a, Taiko chu hitia chu alligator in apeh a ana mu a, ana thisah aman kit ahitai. Hiti chun akihoulim laitah uva chun hiche gamnoi a chun lupna le lukhop ni ana um in, amaho chu lungdong lheh jeng uvin ahinlah, jana mi ni kichem hinte atiuvin amaho jong pillow fight akichem kit tauvin ahi. Akichep laitah uvin Mitsuko chunga chun thisan ana um tan, hiche jong chu alunggel ana hi kit in ahi. Hichun Sur ahungin, vacha mul khat ahin choi in, example khat ahung pe tan. Hiche mul hi kalha tengle akhehna ding mun hi aumsa ahi, atin ahi. Hitichun school lang ahung gei kit tauvin, a classroom uva chun Mitsuko chun akoma chun pillow lukhop khat amu kit tan. Aman jong hichu aladoh in, Aki kom langa asep tan ahile hetman louvin a class teacher nu chun classroom a tou jouse chu meithal in Aki pumin aban kaplih kit tan ahi. Ajeh chu student ho chun class bang abol jeh uva punishment dan a machine gun a ana ban kaplih ahi. Mitsuko chun ibola hiche hi kibol ham tin alungdong in agel gel laitah a chun classroom a jong oja khat in student jouse ana kaplih kit tan. Taiko toh oja khat ana kinel lhon in, teacher nu chun Taiko jong alu ana kaptal peh kit tan ahi. Sur in jong Mitsuko huh ding agel laitah a chun, Sur jong ana kaplih kit tan ahi. Akaplih masang chun Mitsuko koma hinkho hi eima gel dan dan ahi. Hijeh a chu nang nahin teitei ngai ahi ana tipeh in ahi. Mitsuko jong akichat jeh chun atoh keh keh in ahung jam tan ahile PUBG ikichep uva enemy imu mu ikap bang u khun, teacher hon jong students ho toh atoh khah khah u chu akaplih thuthu tauvin ahi. Ahung lhaina uva chun aloi ho chun Mitsuko koma hiche hi gel in ibola soh ham. Nangma gel dan dan a eiho chunga soh ahi. Ihin ithiu nangma khut a um ahi atiuvin. Hiche asei laitah chun hetman louvin thina theihui chun aloi ho chu ahin that kit tan ahile, Mitsuko jong ajam kit tan, hui jong chun ahin dal kit tan ahi. Sochatna dia lampi a ahung jam jing laijin akithopi ding koima ana mupon. Chomkhat jouvin Mitsuko jong mi tamna lah ahin phatan, ama jong officer khat amutan, akithopi dingin aseitan ahi. Ahinlah koiman athusei ana tahsan pon. Ajeh chu hiche lai muna chu thina theihui chu ana pha kit ahitai. Hiche sanga kidang jo chu ipi ham itile, officer nu chun Kaiko tin ahin kou tan ahi. Ama jong alungdong in, akoma mirror a chun akiven ahile alim ana kikhel in, ana hanbat tan, kum 25 ho ana lhing tan ahi. Ama jong alungdong lheh in, hiche hi ipi ti so mong mong ham tin agel tan. Officer nu jong chun, chenu hin kakoma prank ahung bol hinte, ama le ama akihei e atin, chule tuni hi najineina ding nikho ahi atin, a car sunga atoulut sah in, hall mun langa apui tan, lampi a chun numei tamtah in amu uvin, athao anom lheh jengin. Chule amun alhun chun hiche numei ho chun, keiho hi naloi ho kahiuve ana tiuvin. Ahinlah Mitsuko in amaho chu koima ana hepon ahi. Hall sunga chun Mitsuko in Aki jong amu kit tan ahi. Aki ahin mu chun akipah lheh jengin, kei hi koi kahi ham, hiche hi ibola soh ham tin adong tan ahile, Aki in jong lungkham hih in, nang hi Kaiko toh thakhat chat nahi, thil jouse kasei theilou ding ahi, ajeh chu amahon eimu uve, atin ahile, amaho ati hi koi ham tia ana lungkham hih uvin. Hiti chun Aki chun room a um jouse chun aban ban in ahin that tan ahi. Chuin glass khat asukeh in Mitsuko apen akigopna ding room a asol lut kit tan ahi. Mitsuko ahung lut chun room a mi jouse chun akipapi uvin athao anom un hinlah, Mitsuko in amu jouse chu atah ahilou jeh in hiche jong chu atah ana hi kit pon ahi. Hichun room a numei jouse chun songkhol toka ahin kisut uvin Mitsuko ahin nuisat kit tauvin ahi. Chujongle Mitsuko in akichenpi dipa chu mihem tahsa chunga vohcha lu kito khat ana hi kit tan ahi. Mitsuko jong alunghang val in ahinla, hiche numei ho chun ada sasan hichepa toh chun akichensah got uvin. Ahinla Mitsuko in achoi hai a chun hiche sahem chu asunlih tan. Chujouvin hiche laiya um jouse chu abanban in ahin that kit tan ahi. Achainan Aki ahungin jamdoh ding agot lhon laitah in amani that din numei ni ahung kit lhon tan ahi. Amani chu koidang hilouvin school chunga teacher teni, mi kaplih teni chu ahi lhon tan ahi. Amaho jong akidal uvin ahile, amanin jong a teacher teni chu athat lhon tan ahi. Ahung jam lhonin amani jong ahung jam jing lhon laijin amani that dingin min ahin dal bang khun aumin ahile, Aki in jong nang ana jamin ken ihin dal ho hi hin suboi unge tin asei tan. Hiche phat chun Mitsuko jong ahung lhei lhei in ahile, amel ahung kikhel kit tan. Marathon race khat ahung lheilut kit tan ahi. Akivonna jouse chu marathon race a pang ho von ana hi in, chule numei khat in Izumi tin ahin kou kit tan ahi. Ama jong alungdong lheh kit jeng tan, hichun ahung lhei lhei in ahile, marathon race a ahung kilhei tetna uva chun miho chun ahin hahoh lheh jeng uvin, chujongle aneo laiya marathon thanom tah khat ahi jong ahin kigeldoh kit tan ahi. Amahon jong Mitsuko in ajo diu adei lheh jeng un. Ama jong halhei a ahung lhei laiya chun ana tha aji ding pa sahem chule a teacher teni jong chun ama that din ahin dal kit tauvin. Amaho lah a chun Taiko jong ana jao kit in ahi. Taiko chun ima jouse nang chunga um ahi, hiche leiset chunga konin jamdoh loijin atin. Chule Aki jong ana um kit in, mun chom a lhei jengin tin ana soldoh in. Ama jong koima umlouna mun khat a agalheilut kit tan ahi. Hichun numei khat ana umin, akhut ahung toh in kanung hin juiyin tin muthim lah khat alheilutpi tan ahi. Hichun zombies tamtah ana umin, hiche numeinu jong chun hiche zombies ho hi ken ka control ahi, keiho dingin nang nathi ngam dem, tin Mitsuko chu adong tan ahi. Hichun aman athat got tan, nang jeh a hi keiho hi niseh a thi dinga ka um u ahi, tin ana lunghang lheh jeng tan ahi. Tha dinga agot laitah in Aki ahung lenglut in Mitsuko chu ahung huhdoh kit tan ahi. Hichun room chom khat a apuilut in, ima kicha hih in, kei hi Mitsuko kahi tin seiyin, tin asei tai. Ahinla Mitsuko alungdong lheh jengin, Aki in jong asei kit in, kisong tah in Mitsuko kahi tin seiyin, tin avel vel in asei tan ahi. Hichun ama jong alungdong lheh jengin, hichun kei hi Mitsuko kahi tin asei tan ahile, abul langa Mitsuko mel chun ahung kikhel kit tan ahi. Thil le lo ahung kikhel in Aki in jong Mitsuko koma tua hi fictional world a imu ahi. Hetlou mihem khat in eiho hi ihen uva. Chule hichea hi nang hi leading role nahi tin aseipeh tan ahi. Hiche jeh a chun thi ding hin ding hi nang khut a um ahi. Achuti loule hiche thina hi itoto jeng diu ahi tin aseipeh tan ahi. Hijeh a chu hiche leiset a kona hin theina din kakhut a um cable khao hi nasadoh ding ahi, ahitan. Ahile, Mitsuko vang ana nom pon, Aki in force a abol phat chun Mitsuko in jong cable chu aloi tan ahile, Aki in jong na asan akap lha jengin, ajeh chu hiche cable ling chu atahsa pumpia um ahitan. Mitsuko in jong abonchan aluidoh tan ahile, Aki chu keh ni akiso in tol a alhu tan ahi. Hichun light vahna room khat ahin mu tan, ama jong cable chu ajuijin room khat lang ajon tan ahi. Room a chun alut tan ahile, leiset chombeh pasal nganchang umna khat agalhung kit tan ahi. Hichea chun pasal ho chun von jong a-ah pouvin, aman jong bang lah aga ven ahile, film poster khat amun hiche ama film thona ngan ana hitan. Hichun akoma pasal khat chun tua hi nang hi future a hung lhung dinga um nahitai tin asei tan ahi. Hiche asei a chun Mitsuko chu alhu jeng tan, pasalpa in jong hoilai ham khat a agapuidoh kit tan ahi. Mitsuko jong ahung khangdoh in ahile mun khat agalhung tan, chule hiche la mun a chun Aloi ho ahin, teacher ho ahin, abon uva ana um uvin. Akoma chun tehse samkang khat jong akoma chun game ana kichep amun ahi. A game kichep chu aven ahile, ama chunga thil hung lhung jouse chu hiche tehse pu in game banga ana control a, ana kichem ahi ahetan ahi. Hichun tehse pu in jong nang kana ngahna hi sot ahitai, kum 150 lang ahitai, tin ana seitan. Nang nathi nunga, nanga hihen naloi ho ahile, DNA kalah a hiche game kahin sem ahi, tin asei chai chai jin. Hiche tehse pu agolhan lai atahsa lim chu mun khat a konin ahung potdoh tan ahi. Hichun lupna khat a akijam in Mitsuko jong hung kijam dingin akou tan ahi. Hungin kakoma hung kijam in, hiche chu nalhunna ding mun ahi, atin. Mitsuko jong ima hetlou jeh chun ama jong achen aga kijam tan ahile, masanga aloinu Suri in ana sei, nahinkho nakikhelsah nom le natahsan lou thil nabol angai e ti chu ahin geldoh tan ahi. Chule akhut a thisan ana um jong ahin geldoh in, chule vacha mul jong ahung lengin akhut a thisan umna a chun ahung kitang lha in, thisan ajop kang tan ahi. Hichun akoma pasalpa chun achunga ahung kichem kigo in ahile, ama jong ahung khangdoh in, lukhap a chun ajem in, hiche nabol u hi ngah uvin, keiho hi kichepna neihisah u ham, tin ajem in ahile, hiche lukhap a um, ahmul ham, vacha mul ham jouse chu asan ngan ahung kisoh tan. Aman jong hiche pasalpa chu athat tan ahung kumlha in, tehsepu tenggol jong chu alah in, ama le ama akisunlih tan ahile, a character jouse a chun ama chu akisunlih tan, athi tan. Chuin Mitsuko chu gam kihong laitah khat a changse in aum tan ahi. Hiche thusim in akou chu ipi ham itile Japan te dinga homosexuality chule lesbian ho thu hi ahi. 21st century in jong hiche aum nalai in ahinlah Japan culture in aphal lou ahi. Hiche jeh a chu bus chunga numei ho chun Mitsuko in poem ajih pet a chu ana nuisat u ahi. Chule bus a numei jouse thina theihu in atha chun society sunga numei ho hi ipi ti thi uvem ti avetsah ahi. Chule Mitsuko hing jongle achangse a hing ding, akoma koima umlou ding ahi. Mitsuko lesbian ahi jeh a chun achaina le relationship chu ana kan lou ding ahitai. Chule Mitsuko loi ho thusei ji chun itobang boina hijongle naloi ho bou nang langa pang ding ahi ti avetsah ahi. Taiko in nang bangin kathahpi nom e ati chu ama jong society rules jui louva ama deidei a aum nomna avetsah ahi. Chule class abang uva aga kichim u chun rules jui louva chomkhat hijongle ama ama deidan a ana um nomnau avetsah ahi. Chule Surin asei chu thil khat nakikhelsah nom le nangin nakhel ding ahi. Chutile min nanung ahin jui ding ahi ti avetsah ahi. Chule hiche crocodile, alligator in attack ding jat um jongle numeinu private part apehpeh chun avetsah a chu ahile, pasal atamjon numei hi hoilai jeh a dei ham ti chu ahi. Tuin veleu chun thusim a kimu jouse chu numei hiding ahi. Achaina a Mitsuko leiset tahtah a ahunga chu pasal ngen amu kit e, hichun avetsah chun numei chunga pasal hon tha anei e ti avetsah ahi. Aki le Mitsuko chu relationship a ana um lhon e, hijeh a chu Aki in achaichan Mitsuko ana kithopi ahi. Hichun avetsah chu Aki chu society chung chona ana chona avetsah ahi. Mitsuko in Aki khut a cable akaidoh a, Aki atha chun avetsah a chu ahile, Mitsuko boi lheh jongle society lah a alhet theina dinga chu Aki a kona akikangse ngai ahi. Akichenna ding lhona numei hon sil le chen akisut u chun avetsah chu Mitsuko chu phalheh henlang, thilpha bol jongle society in amani relationship chu aphal naisai poi, aphal lou ding ahi ti avetsah ahi. Chule sahem chun numeinu chu adasah san akichenpi gonin, numeinu anom pon, chule numei hon Mitsuko amat uva adasah sa akichensah got u chun avetsah chu ahile, tulai society umchan avetsah ahi. Achaina a tehsepu in numeinu game a kichepna a anei a, chule agolhan lai lima lupna a luma numeinu akou chun avetsah a chu ahile, tulai pasal ho numei ho nakichepna u, kichepna nanei u hi ahi. Hiche jeh a chu Mitsuko jong Sur thusei ageldoh a, ama le ama kithat a leiset choma nomtah a hing dinga che ahitai. Sur in Mitsuko koma hiche vachamul hi achuhna ding mun hetsah ahitai. Chule achuhna ding mun nakhel nom a ahile akikhel theina ding thil khat nabol nalai ding ahi tin aseijin ahi. Chule last scene a Mitsuko in tehsepu gollhang lai atha a chule ama jong akitha chu ahile Sur in akikhel ding thil nabol ding ahi ati chu ahi. Hijeh chun Mitsuko jong leiset choma nomtah a hing ahitai. Mitsuko hi atah a thi ahitai chule hiche movie a a character ho hin avetsah chu leiset hinkhoa genthei dan ho avetsah ahi. Mitsuko character a chun Aki toh akingai e, Izumi character a chun sports person khat ahin. Chule Keiko character a chun ama nom hih jongle society in adasasa midang toh akichensah got uvin ahi. Hiche thusim hin avetsah pipen chu tulai numei ho kibol dan vetsahna ahi. Thusim explanation kibol hi nopna sa a navet nom le subscribe ana bol le chun naban teng jongle namu be ding ahi.